Ilaasunik angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit nutaat naammassineqarput. Air Greenland, Disko Line aamma Norland Air angallassisussatut isumaqatigiissuteqarfigineqarlutik. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit januaarip aallaqqaataani 2017-imiit atuutilissapput. Isumaqatigiissut ukiumut 123,3 millioner koruuninik naleqarpoq. Aningaasanut inatsimmi ukiumut sinaakkusiussat 121,4 millioner koruuniniit isumaqatigiissummut atorneqarnissaat naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq. Taamaalilluni 2 millioner koruuningaannik akisunaarneqarluni. Air Greenland aamma Norland Air ukiut sisamat affaalu ukiullu affaa isumaqatigiissuteqarfigineqarput. Disko Linelu ukiuni sisamani isumaqatigiissuteqarfigineqarluni. Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen ualimut pulaartoraarput isumaqatiginninniarnermilu suut pingaarnerpaasimanersut aperiganni ima akivoq. Tassa pingaarnerpaasimapput, soorunami neqeroorutit imaluunniit saqqummiunneqarlutit taanna aningaasatigut uagut sinaakkuterput taanna soorunami naalagaasimavoq. Taavalu aamma arlalinnik qulequttanik tunngaveqarsimavugut ilaatigut aningaasaqarnermut tunngasoq. Kisiannili aamma uani aallaaviulluni akikinnerpaamik neqeroortut soorunami taanna aallaaviuvoq, kisiannili pingaartitat uani arlaqarlutik aningaasaqarnermut tunngasoq, taava tunniussinnaanermut isumannaatsuutsimullu tunngasoq, taavalu aamma pitsaassuseq, kiisalu aamma naggataatigut CSR politikkeqarnermut tunngasoq, tassa taakkua sinaakkutit aallaavigalugit una isumaqatiginninniarneq iluseqarpoq. Una kiffartuussinissamik isumaqatigiissut 2 millioner koruuninik naatsorsuutigisamik akisuneruvoq, sooruna taamatut inissittoq? Aap, tassa uani soorunami taakkua 121 millionit sinnilaanngorlugit sinaakkutigivarput, kisiannili aamma nunatsinni immaqa allanut sanilliullugu immikkuullarissuterput soorlu Europa eqqarsaatinngitsigit, taanna aamma pingaartitsimavarput, tassalu uani meeqqanut utoqqarnullu aamma akikillisaanermik tunngasut, tassa taanna 1,7 million sinnilaarlugu taakku naligivaat. Kisiannili taanna isumaqarpugut inerniliineq taamatut periarfitsiginerlu taanna naammagisimaarnartorujussuusoq. Unami Norland Air nutaajuvoq. Soormi taava una taanna ilanngunneqartoq? Aap, tassa uani ilumoorpoq Norland Air nutaartaavoq aamma pissanganartorujussuuvoq. Uani tassa kangiameertagut periarfissaginnerulerput uani sineriammi umiarsoortigut, tassa imaatigut periarfissaqanngillat, taamaammat allatut aamma ilisilimmik taakkua toqqagassaqarnerulersinniarnerat uani anguniarneqarsimavoq. Uanili taamaasilluni tassa Norland Air Islandimi angerlarsimaffeqarpoq. Taamaammallu aamma Islandikkoorlugu toqqagassat arlaqarnerulerput, Kulusukkut, Nuuk, Kangerlussuaq. Taamaammat kangiameertagut tassa toqqagassaqarnerulerput uani periarfissamik.